Yfirlögregluþjónn og aðstoðaryfirlögregluþjónum hjá embætti ríkislögreglustjóra hafa verið boðin bætt lífeyriskjör. Formaður lögreglustjórafélagsins hefur vakið athygli ráðuneyta á málinu. Fjórir læknar á Reykjalundi hafa sagt upp störfum undanfarna daga vegna óánægju. Félag endurhæfingalækna fordæmir vinnubrögð stjórnar SÍBS og segir þau einkennast af hroka. Netþrjótar komust í tölvupóst framkvæmdastjóra Frumherja og minnstu munið að þeim tækist að ræna 5 milljónum króna af fyrirtækinu. Sífellt fleiri fyrirtæki hérlendis verða fyrir netárásum. Nýr samningur Brexit verður líklega ekki undirritaður í kvöld og kynntur á leiðtogafundi Evrópusambandsins á morgun eins og til stóð. Boris Johnson forsætisráðherra Breta gengur illa að tryggja stuðning við samninginn. Mun minna eftirlit er með notkun skordýra og illgresis eiturs í íslenskri matvælaframleiðslu nú en fyrir áratug. Vísindamaður segir engin gögnum til hversu mikið eiturs sé í raun notað hér á landi. Gott kvöld, æðstu yfirmönnum embættis ríkislögreglustjóra stendur til boða fá fasta yfirvinnu greidda sem föst mánaðarlaun. Lögreglustjórar eru afar ósáttir við breytingarnar og segja að tilgangur þeirra sé að tryggja umræddum yfirmönnum betri lífeyrisréttindi en öðrum lögreglumönnum. Úlfar Lúðvíksson, formaður Lögreglustjórafélags Íslands, sendi dómsmálaráðuneytinu tölvupóst þann 7. október. Þar sem vakin er athygli á nýju launasamkomulagi sem yfir lögregluþjónum og aðstoðar yfir lögregluþjónum hjá embætti ríkislögreglustjóra stendur til boða. Í bréfinu er vísað til samkomulagsteksta frá ríkislögreglustjóra þar sem breytingarnar eru útlistaðar. Þar kemur fram að umræddir lögreglumenn hafi fengið greiddar 50 yfirvinnustundir á mánuði en að þessar greiðslur verði færðar inn í föst mánaðarlaun. Þeir yfir lögregluþjónar sem fallast á boð ríkislögreglustjóra verða með þessu færðir í hæsta launaflokk með rétt rúmlega 1 milljón krónur á mánuði en aðstoðar yfir lögregluþjónar í það næst hæsta. Alls starfa 9 aðstoðar yfir lögregluþjónar og 3 yfir lögregluþjónar hjá embættinu. Í bréfi formanns lögreglustjórafélagsins segir að með þessu samkomulagi sé öllu snúið á hvolf við launasetningu lögreglumanna. Til að mynda verði 7 af 9 lögreglustjórum í landinu á lægri mánaðarlaunum en yfir lögregluþjónn hjá ríkislögreglustjóra. Þá segir orrétt. Hér blasir við að tryggja á betri lífeyrisréttindi aðstoðar og yfir lögregluþjóna sem greiða iðgjöld í B-deild LSR og eiga þess kost að fara á eftirmannsreglu í beinu framhaldi af starfi. Þetta getur skipt máli fyrir viðkomandi því iðgjöld til B-deildar greiðast af föstu launum fyrir dagvinnu, persónuuppbót og vaktaálag, en ekki yfirvinnu. Mótframlög launagreiðenda er 8% og því hækkar mótframlagið einnig vegna þessara breytinga. Með eftirmannsreglu er átt við að lífeyrisgreiðslur fylgja samningsbundnum breytingum sem verða á launum fyrir lok starfa. Ef hækkun verður á launum eftirmanns í starfi, kannar lífeyrissjóðurinn hvort lífeyrisþegi skuli njóta þeirrar hækkunar. Í bréfinu er enn fremur vakin athygli dómsmálaráðuneytisins á því að kjarasamningar eru lausir og óvissu tímar uppi hjá ríkislögreglustjóra. Í svari við fyrirspurn fréttastofu segir yfirlögfræðingur ríkislögreglustjóra að samningurinn hafi verið gerður þann 27. ágúst. Frumkvæðið að samningnum hafi komið frá formanni félags yfirlögregluþjóna í apríl á þessu ári á grundvelli stofnanasamnings ríkislögreglustjóra við Landssamband lögreglumanna. Hver og einn geti kosið að standa utan samningsins eða njóta óbreyttra kjara. En ekki fékk svar við því hversu margir hefðu kosið að skrifa undir hann. Að minnstakosti 4 læknar hafa sagt upp störfum á Reykjalundi. Landlækni hefur ekki borist formleg kvörtun frá starfsmönnum vegna ástandsins þar, en óskað var eftir leiðbeiningum hvernig bæri að haga starfseminni á meðan engin framkvæmdastjóri lækninga væri starfandi. Stjórn samtaka endurhæfingalækna sendi í dag frá sér ályktun þar sem að vinnubrögð stjórnar SÍBS sem rekur Reykjalund eru fordæmd. Margir starfsmenn hafa hótað því að segja upp störfum. Heilbrigðisyfirvöld hafa lýst áhyggjum af atgervisflótta á stofnuninni. Jóhanna Vigdís, þið ætlið að halda áfram að fjalla þetta mál í Kastljósinu. Já, við ætlum bara að reyna að komast í bossið í hvaða er sem er að gerast hjá Reykjalundi og þessi mikla reiði starfsmanna eftir uppsögn 2 lykil stjórnenda. Og það, þetta er að gerast hjá stofnun sem hvað eftir annað hefur verið valin í að stofnun ársins. Nú, Steinn Veinn Guðmundsson sem er formaður stjórnar SÍBS, hann kemur ekki hingað til okkar, hann er bundinn trúnaði sem hann vill virða. Hingað koma hins vegar Magdalena Ásgeirsdóttir, formaður læknaráðs Reykjalundar og Stefán Ingvason sem er formaður félags íslenskra endurhæfingalækna. Takk fyrir það, Jóhanna Vigdís.
Samkomulag útgöngu Breta úr Evrópusambandinu tilbúið í grundvallaratriðum, segir forseti leiðtogaráðs ESB. Það þó enn með öllu óvíst að samkomulagi náist fyrir leiðtogafundi ESB á morgun. Samninganefndir Breta og Evrópusambandsins hafa lagt nóttu í dag til að komast að samkomulagi í vikunni fyrir leiðtogafund sambandsins á morgun. Donald Tusk, forseti leiðtogaráðsins, segir að náist samkomulagi í kvöld geti það verið lagt fyrir fundin á morgun. Boris Johnson, forsætisráðherra Breta, stefnir enn á því að leggja samninginn fram í breska þinginu á laugardaginn, en það verður í fyrsta sinn síðan 1982 sem þingið kemur saman á laugardegi. Ef hann verður ekki samþykktur, ætlar Johnson að leggja til að Brexit verði frestað. I think ultimately MPs will probably want to look at the substance and of the deal, and if that is very similar to Theresa May's deal, then I think the question really is how desperate MPs are to avoid a no-deal scenario. Það sem allir vilja forðast tolla eftirlit á landamærum Norður Írlands og Írlands, en mannvirki á þeim gætu orðið skotmörk aukahópa. We want to avoid a hard border between North and South. We want the all-island economy to continue to thrive and prosper. We want North-South cooperation to resume, as was envisaged under the Good Friday Agreement. And of course we want to protect the integrity of the single market and our place in it. And although time is running short, I am confident that these objectives can be achieved. Norður Írar eru ekki eins sannfærðir að þeirra hagur sé í forgrunni, en stuðningur við samninginn stendur og fellur með stuðningi sambandsinna á Norður Írlandi sem verja stjórn Johnsons falli. Þá hafa tillögur Boris Johnsons í nýjum samningi íft upp gömul sár vegna blóðugra átaka kaþólikka og mótmælenda á Norður Írlandi. I don't feel that the troubles are over. I really don't feel that. You know, when I hear or read of paramilitary activity. Always worried about that. And I can't, the war will be over for me when I see paramilitaries gone from the communities, people not frightened to speak up, which they are. They are now, and it's 20 years after a peace process. I think the problem is when you have a mass amount of angry people, especially angry young people, and there's a lot of angry young people in the Unionist and Loyalist community taken to the streets who feel as almost as if their country's being torn off them, then I think it doesn't take much for that to explode into violence. Snör viðbrögð komi í veg fyrir að 5 miljónum króna yrði rænt af Frumherja með fölskum tölvupóstum. Sterkur grunur um að Íslendingar aðstoði erlenda netþrjóta við glæpina, segir netöryggis sérfræðingur. Sífellt fleiri fyrirtæki hérlendis eru fórnarlömb netglæpa, því boðið Samtök verslunar og þjónustu til upplýsingafundar í morgun. Framkvæmdastjóri Frumherja hélt erindi, en fyrirtækið varði nýlega fyrir slíkri árás. Það berast fyrirmæli frá mér í fölsuðum tölvupósti til fjármálastjóra fyrirtækisins sem að byrði síðan staðfestingu frá mér og ákveðnar upplýsingar til þess að geta framkvæmd greiðslu og þess háttar sem að ég innan geðsalappa veit henni kemur þetta upp úr dúrnum að þetta var falskur póstur og en engu að síður þá framkvæmi fjármálastjóra greiðsluna. Greiðslan hljóðaði upp á 5 milljónir en snur viðbrögð fjármálafulltrúans og Landsbankans gerðu það verkum að hægt var að endurheimta greiðsluna. En þetta var ótrúlega samfarandi gert og svona sinn dæmi að þá fór þetta saman með því að ég var sjáttur í orlofi erlendis, sendi mér tölvupóst á iPhone og þess háttar, þannig að það mátti allan okkar skoðinu svo að það var fylgst með mínum ferðum þar. En af hverju virki ekki bara vírusvarnarforrit? Það af því að á hverjum einasta degi eru milljón vírusafbrigða að koma fram. Nú þegar þetta tekið upp klukkan 3 hefur eitt tölvuöryggisfyrirtæki stöðað 28 milljónir árása sem af er degi. Hér á kortinu við hliðina mér má sjá rauntíma árásir, allstaðar í heiminum og þetta eru bara þær sem þetta eina fyrirtæki nær að stöða. Þá er þetta bara helsta hættan í dag að starfsfólki falli fyrir svona gildrum. Annarkort gerir þá einhvað eða þá hugsanlega opni einhver viðhengi og opni leið inn á netkerfið. En yfir 90% af öllum tölvuinnbrotum í dag hafa einhvað að gera með starfsfólkið. Orri segir að þetta hefur verið mjög óþægileg reynsla. Það var ekki nokkuð vafi að þarna voru menn búin að skoða einhverju upplýsingar og segja að við erum alltaf að starfa saman í mörg ár, ég og formaðurstjóri, að það er ákveð orðalag og annað í samskiptunum sem var mjög samfærandi sem að mínum mati bendi til þess að menn eru búin að vinna mikla heimavinnu í þessu og það eru látið til skara að skríða.
Ragnar segir sterkan grun að Íslendingar aðstoði erlenda hakkara. Íslensk fyrirtæki séu sérstaklega blaut á bak við eyrun í netöryggismálum. Og við trúum bara ekki að því að þetta er á svo góðri íslensku, oft og tíðum, að þetta geti verið bara landar okkar sem eru á bak við þetta. En þetta er bara, þetta er orðið bara svo flott og við þurfum bara öll að vera á varbeiki í gagnvart svona hættum. Frumvarp til laga smálána fyrirtæki sem iðnaðar og viðskiptaráðherra mælti fyrir á Alþingi í dag gengur alls ekki nógu langt að mati neytendasamtakana. Mjög hefur fjölgað í yngsta aldurshópi þeirra sem sækjum aðstoð hjá umboðsmanni skuldara. Undanfærin ár hafa stjórnvöld reynt að setja smálána fyrirtækjum skorður en þau hafa markvist reynt að sniðganga lögum að hámarks lánskostnaður færi ekki yfir 50% af láni auk stýrivaxta meðal annars með því að skrá starfsemi sína í Danmörku. Þetta eru fyrirtæki sem heyra undir samsteypuna e-commerce 2020, svo sem Kretja, Smálán, Múla, Hraðpeningar og 1909. Frumvarpið á meðal annars að taka af tvímæli að íslensk lög gildi lán yfir landamæri og jafnframt á að setja ákvæði viðurlög. Framkvæmdastjóri neytendasamtakana segist ekki sjá að frumvarpið geri mikið gagn. Við myndum til dæmis vilja sjá þak á innheimtu kostnað til það mjög mikilvægt og einnig að það sé hægt að stöðva ólöglega lánastarfsemi strax í staðinn fyrir að fyrirtæki fari í gegnum allt dómskerfið og á sama tíma er þeim stætt á að standa í ólöglegri útlánastarfsemi. Þessi fyrirtæki bæðis eins og smálána fyrirtækin og innheimtu fyrirtækið ætti að vera með starfsleyfi þannig að það sé þátt að svipta þessi fyrirtæki starfsleyfi ef þau eru að stunda ólöglega starfsemi. Samkvæmt upplýsingum frá umboðsmanni skuldara hefur fjölgað mjög í yngsta hópi skjólstæðinga stofnunarinnar. Í fyrra var rúmlega fjórðungur þeirra sem sóttu aðstoð vegna fjárhagsvanda á aldrinum 18 til 29. Í september var þessi hópur tvöfalt stærri, helmingur allra umsækjenda. Sara Jasonodóttir, verkefnastjóri, segir að gera megi ráð fyrir að hlutfall smálána skulda sé svipað hjá þessum hópi nú og í fyrra þegar 80% umsækjenda voru með smálán. Já, hjá mér er Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Þórdís, neytendasamtöngi segja ekki nógu langt gengið. Hverju breytir þetta frumvarp? Já, þetta frumvarp er áfangi á leið. Þetta frumvarp er það sem snýr að ólögmætum lánum og það sem snýr að lögum neytendalán. Þannig að þetta er afmarkað við það, það er tillögur sem að starfshópurinn lagði til. Við erum hér bæði að bæta réttarstöðu neytenda. Við erum að segja með skýrum hætti að íslensk lög gildi, jafnvel þótt fyrirtæki til að mynda flytji til útlanda til þess að reyna að forðast íslensk lög sem við höfum hort upp á. Og við erum að gera neytendastofu kleift að fylgjast með þessu markaði með almennum hætti. Þannig að þetta eru aðgerðir sem að hafa áhrif, skipta máli, en ég hef alveg verið heiðarlega með það. Þetta er ekki allt. Það kallar á breytingar á lögum um greiðsluþjónustu til dæmis, sem í fjármála efnahagsráðuneytinu. Það sem við erum í rauninni að reyna að finna leið til þess að kerfin í bönkum geta einfaldlega ekki innheimt kröfur sem eru ólögmætar. Þannig að þetta er það sem við erum að leggja til núna og er ekki allt sem við munum leggja til. En ég vildi, og það má alveg spyrja hvort það hefði alltaf átt að koma á sama tíma, ég vildi koma með þetta því þetta var tilbúið, þannig að þingi gæti tekið það til meðferðar og svo kemur hitt þegar það er klart. Kemur þið grein eins og neyndir þetta samtökin kall eftir að setja einhver lögum starfsleyfi, að þessi fyrirtæki þurfi starfsleyfi? Já, við starfshópurinn skoða það sérstaklega og ég skoða það sjálf sérstaklega, rök með á móti því og í þessu samhengi er það einfallega þannig að við erum að horfa framan í mjög mikla breytingar í fjártækni, í nýsköpun í fjármálakerfinu sem er til hagsbóta fyrir neytendur, breytingar á fjármálamörkuðum og það eru fyrirtæki sem eru að stunda skammtíma lán sem eru fullkomlega lögmætt og leyfisskylda myndi hafa mjög íþyngjandi áhrif á þau. Og þegar ég horfa þá heildarmynd, þá er ég ekki tilbúin til að leggja það til að þessi fyrirtæki verið leyfisskyld. Takk fyrir það og við kveðjum héðan og segjum þessu lokið. Já, takk fyrir það. Við ætlum að fara til útlanda. Forseti Tyrklands segir ekki koma til greina að láta undan þrýstingi og hætta árásum í norðurhluta Sýrlands. Hann hefur þó samþykkt að ræða við varaforseta og utanríkisráðherra Bandaríkjanna. Íslenskur hjálparstarfsmaður sem nýkominn heim frá Sýrlandi segir að heimurinn verði að bregðast við neyð flóttafólks á svæðinu. Enn er hart barist í norðurhluta Sýrlands, 8 dögum eftir að Tyrklandsher réðst inn í landið. Forseti Tyrkland segir hvorki koma til greina að hefja viðræður við sveitir Kurda, sem hann kallar hryðjuverkamenn, né að leggja niður vopn. 5 km ykkur derinli kontrol altına aldık. İşte o zaman harekatımız sona erdi.
bu hedefe ulaşana kadar hiçbir güç bizi durduramaz. Jón Eggert Víðisson kom heim frá Sýrlandi í gær, þar sem hann starfaði á vegum Rauðakrossins. Hann vann á tjaldsjúkrahúsi í Al-Hol flóttamannabúðunum sem eru ekki langt frá átakasvæðinu. Flóttamannabúðunar eru mjög litlar og það eru 70.000 mann sem eru þarna og 60% af því eru börn, fólk undir 18 ára aldri. Og hitinn þarna fer upp yfir 50 gráður stundum og það er fast. Fólkið þarna er algjörlega fast. Og það valdi enginn að vera þarna og fólk og heimurinn verður að bregðast við þessu. Rauði krossinn heldur áfram starfi sínu á svæðinu. Önnur samtök, til dæmis Læknar án landamæra og Sameinuðu þjóðirnar, hafa kallað hluta af sínu liði heim. Borgin sem við búum í varð vatnslaus. Við sáum að sem sagt ferskvara, það var minna hana í borginni heldur en áður og svo þegar ég komst út á flugvöll þá var bara ein vél sem að var hægt að semja um að koma og ná í fólk og það var 2000 manns að bíða eftir vélinni og það voru bara 60 sæti og ég var það heppin að fá sæti og síðan þá hefur enginn komist. Einungis 13 sýni voru tekin úr allri íslenskri matvælaframleiðslu í fyrra til að skima fyrir skordýraeitri og öðrum varnarefnum. Tæp 3 tonn af skordýraeitri voru flutt til landsins í fyrra. Kveikur fjallaði í gær áhyggjur erlendra vísindamanna af mikilli fækkun skordýra í heiminum. Erling Ólafsson skordýrafræðingur sagði að með notkun skordýraeiturs hér sé bæði verið að drepa skordýr og koma í veg fyrir að plöntur þrói með sér náttúrulegar varnir. Þessi garðaúður svo kallan, sem var mínu álítið fáránleg. Þetta ábergja líðast og að taka fyrir þetta strax. Þetta verið engan tilgang. Samkvæmt nýjum tölum umhverfisstofnunar voru flutt inn 18 tonn af svokölluðum plöntuverndar vörum í fyrra, sem samheiti yfir illgresis, skordýra og sveppaeitur. Langmest var flutt inn af illgresiseiði eða 80%. Skordýraeiðir var 2,7 tonn eða 15%. Þetta svipað magn og undanfarin 5 ár. Ég meina ef við erum að flytja inn efni og ef við erum að flytja inn þá hljótum við að vera að nota þau. En þau eru náttúrulega sem betur fer held ég aðallega notuð utan matjurtaræktar. Matvælastofnun hefur eftirlit með óæskilegum efnum í matvælum, íslenskum og erlendum. Heilbrigðiseftirlitin sjáum að taka sýni og Matís sér rannsóknir sem hefur fækkað mikið undanfarin ár. Sem dæmi voru 273 sýni tekin og greind 2010, þar af 80 úr íslenskri framleiðslu. 2014 voru þau 239, þar af 39 íslensk. Í fyrra voru aðeins 13 íslensk sýni af 595 sem voru tekin. Þetta eru dýramælingar, við vitum það. Og þannig að ég held að það sé kannski stærsti pósturinn vegna þess að við vitum líka að grænmetisneysla og innflutningur og framleiðsla hefur aukist. Þannig að það er ekki þar samræmi þar á milli. Við þyrftum að fylgjast betur með. Vordís segir ekki algengt að leifar af eitri greinist í íslenskum sýnum en það hafi þó gerst. Við höfum verið að finna í kryddjurtum, við höfum fundið í jarðaberjum, við höfum fundið í róum og gulrótum, káli. Vitum við í raun hversu mikið við erum að nota? Eru til gögnum það? Nei. Víkingur Heiðar Ólafsson, píanóleikari, hlaut nú á 7. tímanum verðlaun sem listamaður ársins að mati Grammofón tímaritsins. Verðlaunin hlaut Víkingur fyrir plötu sína með tónlist eftir Jóhann Sebastian Bach. Þetta einn mesti heiður sem íslenskum tónlistamanni á klassíska sviðinu hefur hlotnast á alþjóðavettvangi. Grammofón verðlaunin hafa verið nefnd Óskars verðlaun klassíska tónlistarheimsins. Áfram í listónum, ný íslensk kvikmynd, Agnes Joy, er forsýnd í Háskólabíói í kvöld. Og þar Milla Ósk, Magnúsdóttir, fréttamaður. Milla Ósk, orðið þið þitt. Já, ég hérna í Háskólabíói, það alltaf fyllast af fólki og fólk streymringa inn og maður finnur það alveg að það svona smá spenna í loftinu. Hjá mér Silja Hauksdóttir, leikstjóri myndarinnar og líka handritshöfundur. Silja, kannski svona á þess að eyðileggja fyrir neinum. Hvað er myndin? Þetta mæðgnasaga, fjallar Agnesi og Rannveigu sem eru mæðgur og þeirra svona fjölskyldur líf sem er mögulega upp að myndar, eru þau öll svona svolítið á krossgötum, þau fjölskyldan og þangað til að kemur góð granni sem flyttur næsta hús og þá áttaðu þessu kannski öll á hvað krossgötu þið eru og hlutir fara gerast.
einmitt. Nú er þetta, þú svona, skrifar handriti og þú leikstýrir þessu, það eru konur sem koma líka að handritsgerð, það eru konur í aðalhlutverki, er þetta einhvers konar kvennamynd? Já, þetta er kvennamynd, en hún er svo líka svo heppin að hún er líka mjög mikið fyrir kalla. Þannig að ég held að maður, sko, lærir þetta aldrei mikið konur sem kall, ef maður kíkir á þessu mynd. Donna, þú ert, þú leikur Agnes í myndinni, hvernig að leika svona, þetta fyrsta stóra myndin, hvernig að leika svona stóra mynd? Bara svo ótrúlega gaman, bara allt annað en ég ímyndaði mér, en samt ímyndaði mér eitthvað geggjað og þetta fór bara yfir það. Ég ótrúlega ánægð að vera partur af þessu. Þetta svona fyrsta stóra forsýningin þín, hvernig tilfinningin svona fyrir kvöldi? Stress? Já, en samt bara svona fiðrildin nema á styrum sinnum þúsund. Ég segi bara til hamingju og gangi ykkur vel í kvöld og ég ætla að kveðja hérna úr Háskólabíói. Já, takk fyrir það og það rétt að geta þess að verið fjalla nánar kvikmyndina í menningunni í kvöld að loknu Kastljósi. Bæði borgaryfirvöld og hjólreiðafólki í borginni Limassol og Kýpur er undrandi yfir nýloknum framkvæmdum við hjólastíga í borginni. Verktakarnir sem lögðu stígana eru líklega ekki duglegir við að fara að ferða sinna í hjólandi því stígarnir eru lagðið þvers og kruss og sumstaðar upp á gangstéttir. Borgin bauð út stígagerðina en borgarstjóri Nikos Nikolades segir að hugsunarleysi verktakarna svo yfirgengilegt að hann ætla að hefja rannsókn á því hvað misfórst. Þangað til mælist hann til þess að reiðhjólamenn noti ekki stígana af öryggis ástæðum. Og rétt að muna það er á leiðin til Kýpur. Veðrið, það dregur hægt úr norðaustan hvassviðrinu á í nóttu á morgun, dálítil slydduél eða skúrir norðaustan til en bjartviðri á vestanverðu landinu. Yfirleitt milt í veðri, einkum sunnanlands. Það er Elín Björk og Jónasdóttir veðurfræðingur kvöldsins sem fer yfir veðrið að loknum íþróttum og fótbolti verður fyrirferðamikill í íþróttafréttum kvöldsins. Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson, hann segir frá íþróttunum að loknum fréttum. Breiðablik leikur við franska stórliði Paris Saint-Germain í 16 liða úrslitum meistaradeildar Evrópu í kvöld. Landsliðsmaðurinn Birkir Bjarnason er ekki lengur án félags. Birkir samdi við Al Arabi í Katar í dag fram í janúar. Og við heyrum í Eliud Kipchoge, besta maraþonhlaupara heims frá upphafi. Þetta og fleira í íþróttum hér á eftir. Helstu atriði fréttanna. Yfirlögregluþjónum og aðstoðar yfirlögregluþjónum hjá embætti ríkislögreglustjóra hafa verið boðin bætt lífeyriskjör. Lögreglustjórar eru afar ósáttir við breytingarnar og segja að tilgangur þeirra sé að tryggja umræddum yfirmönnum betri lífeyrisréttindi en öðrum lögreglumönnum. Fjórir læknar á Reykjalundi hafa sagt upp störfum undanfarna daga vegna óánægju. Félag endurhæfingalækna fordæmir vinnubrögð stjórnar SÍBS og segir þau einkennast af hroka. Netþrjótar komist í tölvupóst framkvæmdastjóra Frumherja og minnstu munið að þeim tækist að ræna 5 miljónum króna af fyrirtækinum. Sífellt fleiri fyrirtæki hérlendis verða fyrir netárásum. Nýr samningur Brexit verður líklega ekki undirritaður í kvöld og kynntur á leiðtogafundi Evrópusambandsins á morgun eins og til stóð. Boris Johnson forsætisráðherra Breta gengur illa að tryggja stuðning við samninginn. Þessum fréttatíma er lokið. Klukkan 10 ætlar Valgeir Örn Ragnarsson að sitja í þessum stól hér og flytja ykkur nýjustu fréttir. Magnús Geir Eyjálsson segir útvarpsfréttir á sama tíma. Það má alltaf finna nýja fréttir á rúv.is og við ætlum líka minn ykkur á það. Það er hægt að horfa á þennan fréttatíma og alla dagskrá okkar í rúvappinu og spilaranum. Verði sæl! Á RÚF í kvöld. Bækur, viðtöl, athyglisverðir staðir, saga okkar og menning í bókmyndaþættinum Kiljunni þar sem Egill Helgason fær til sín góða gesti. Systur 1968 er sænsk þáttaröð unga blaðakonu sem fær ekki draumastarfi sitt í stopp.